Küçük Deniz okuldan gelmiş, çok acıkmış. Buzdolabını açmış, gözleri parlamış. Yupi, muz kalmış. Tam kabuğunu soyarken birden durmuş, muzla konuşmuş. Merhaba Muz Bey, sizi mideme doğru alabilir miyim? Muz cevap vermiş gibi yapmış. Lütfen dikkatli soyun, ben çok utanırım. Deniz gülmüş, tam ısıracakken. Muz elinden kaymış ve plop, yere düşmüş. Ama bu sefer muz kendi kendine yuvarlanmış. Bir bakmışlar, muz evin kedisine çarpmış. Kedi zıplamış, tavaya düşmüş. Tava devrilmiş, içine yumurta düşmüş. Annesi koşarak gelmiş. Ne oldu burada? Deniz şaşkın ama mutlu. Sanırım kahvaltı kendi kendine hazırlandı.